Ya ba ruec mi cek cek cɛn bi jakä mi bär ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la kɔn politician in wari. Gambɛl thilɛ ram mi dɔ̱diɛn bi jakä bɛ gɔaa rɛy Gambɛl mi cikɛ kɔn. Ci Majaŋ ni jɛ bi luäŋ, ci Bunyɛ bi luäŋ, ci Opon ni jɛ bi luäŋ, ci Kom ni jɛ bi luäŋ. Cɛn Bär bi lar kɔ Bär kɛ la main problem kä Gambɛl. Dual kɔn kɛ latdä ŋot näk kɔn. Ŋuɛn ɔ banɛ lat. Ala politic dan jiɛk mɛni slave politic ti kɔn mi kɛn kɔn pɛl thilɛ guap kɔn naŋ thin. Politic mi lo̱k kɔn risk thin thilɛ guap kɔn naŋ thin. Politic duŋ village kä mɛ ti kɔn. Kɔ kɔn tämɛ canɛ ŋi̱ny ni wä nɛ mi cäŋ cia deputy jɛ kuäär rɛw dɛ bi yɛn wä kumä dun. Ci mëë dan ni kɔ kumä wä muɔt kuacɛ wä post. Lat kɛ ni wä Gatluak wä ran Gaguɔŋ kuɛ kumä thiɛni. Kuɛ jɛ challenge. Ko a ran Gaguɔŋ. Kä tha̱a̱ŋ kuɛ yɛ deputy ni jɔk mɔ. Nakä kɛ kɛn thia̱a̱ŋ kɛ nuɔri kɛɛl cakɛ identify ji̱ thɔr biɛl i̱ ti kɛ thia̱a̱ŋ. Nakä kɛ kɛ nuɔri kɛɛl ŋot kɛn nɛ ikɛ yɛ kumä diɛn. Nɛ kɛn a yɛ kumä diɛn. Kä lat kɛ nuɔri dial pɛr. The same time jɛn ci Gaguɔŋ tok tɛ wä kɛn thin. Ɛ tëëkɛ kumä diɛn mi yar kɛ thia̱a̱ŋ. Kumä dee yɛn kumä kɛ yɛn guur, yɛn guur, guur yɛn na kɛ yɛn kɛ yɛ ŋu ɛ village politics mi jiɛk mi te di nɔmɔ. Ɛn cɛ guic la wä cäŋ ca nuɔri dial woc. Ɛ ca ram kɛl pal kä Zɛbɛnya la wä gɛŋ thuɔk kal. Kɛ ran cieŋ cany kiɛ ran thiɛni. Diɛw dee thiäŋ dee cieŋ cany wee yɛ kumä da kiɛ dee thiäŋ wee yɛ kumä da. Ɛ jɛn ta̱a̱n cɛ nɛn tɛ la village politics mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ, politics mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mɔ mi kɛn kɔn pɛl ci kɔn bi guini the biggest picture. Ki the bigger picture in cual wun nɛ dee kɔn wecdan sɛbi thilɛ guap kɔn naŋ thin cɛŋ kɛl. Thilɛ guap kɔn naŋ thin. Mi ci raan wä kuäär gɛ bi raan cu guini ɔ cɛ kɔm jek. Bä cu lan min bi tekɛ riw nɛn ti ŋuan tämɛ ti kuäär kɛ raan mi riet kɛ ri Gambɛl ti kɔn. Apart from ni di tɔ tiaŋ a jɛn. Kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn guiy mi ram mi ken mi riɛt ɛ kɛn ɛ kɔm ni jek ɛ kɛn ɛ yio̱w tin te kä kumɛ ni jek. How can you expect that ram wä dee risk ku kɛn kɛ kui̱du ram mi ken mi riɛt ni wal thilɛ buɔ̱m. Kɔn cuan rɔ mislead mi te ran kɛ cuɔ̱ŋ ba kam cuɔ̱ŋdɛ mi te ran kɛ duer ba kam duer. Ɛ nyɔk yɛn nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn tin ci rɔ jek nɛnɛ bia kɔm ni jek kɛ kɔk yɛn na. Politics mɔ thilɛ ram mi kui̱c ɣöö ji̱n duaar, thilɛ ram mi ŋäc ɣöö ji̱n duaar wa more than raan kui̱c mi min käm information. Kɛ kui̱ do̱ru. Cin tämɛ jɛ nature of politics mi ram mi nyier do̱ru bɛ yi̱k nhɔk kodi kuk nuɔ̱ɔ̱r kuk do̱ru jɛ. Ram mi mɔ ŋäc ji̱ more than do̱ru ɣöö ji̱n duaar. Kɛ ɣöö thilɛ information ni do̱ru te käm ji̱, but thop information ni do̱ru kuk do̱ru kulɛ jek. Ŋäc jɛ ji̱n duaar yɛn bɛ ji̱ jiök ji̱ la turukɔ. Ci nuɔ̱ɔ̱r ŋuan ram mak ran mal mislead mi ca wä ji̱ la turukɔ ji̱n ŋäc ŋɔakɔ ji̱n ŋu bi ci wä dɔŋ yɛ thuɔ̱k. Kä than a la jɔk dua pat kɔ ŋa̱c jɛ ji̱n stupid mi gua. Ɛ ji̱n useful stupid kɛ use ji̱ against your own people. Cikɛ nɛy diaal in cɔl ji̱ ji̱ ram mi gɔaa lot ni wä gɔaa i̱ mɔni. Lot kɛnɛ gɔaa i̱ kɛ benefit diɛn. Politics in te thi̱n te Gambɛl mɛ lat kɛ gaat bär in la politician ni. Ɣöö ba nuääri ba kɛ yi̱k humiliate, ba kɛ yi̱k cieŋ jiäk, ba kɛ marginalize mi te duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ jiɛn Ethiopia. Jɛn in ba lat. Therefore mi gui yɛn nuäär mi nhɔk barɛ lɛt barɛ kui̱dɛ nuäär mɔ is working against his people. Ɛ jɛn politics te thi̱n. Kɛ nuäär in kua̱r bä ci raan dun a lɛt kɔn nɛ dee man na kɛl bɛ kuɔŋ nɔ dɔ̱ŋ dee divide na. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ gua̱p bi kɔn naŋ thi̱n. Ɛ politics duŋ Islam ni mëë la̱t kɛ ji̱ America mëë dan. Kä America Islam ni Africa dee ca naŋ mëë ca naŋ kä America ci kɛn wä cuc ci kɛn go̱r bikɛ freedom jek. Cikɛ ro̱o̱k rɛɛt kɛ rɛw. Tɛn di jiɛ ka̱n kɛ kɛn cuc tɛ lo̱ŋ, they were fighting aggressively. Kɛ wä dee kɛ freedom jek. Tëë ti rɛy tiecni tëë lɛ rɛy tiecni kɛn gɔw kɛ komith kɛ kɛ duɔth. Lakin information ni nɛn kiɛn te rɛy ka̱n wä kɛn la käm nɛy tin ba nɛy kiɛn kulɛ wä näk. Ɛ jɛn ta̱a̱n jɛ level ti kɔn thin tɛ. Riwdun mëëdan mi cä wä nɛn ciek mi bɛ nan nɛ ci ram mi gɔaa cɔl yɛn jɛ man di̱t Dibora. Ŋu ala ŋu aw ŋu ci yɛn duɔr la predico. Cin te ma lɛ mi thuk, you cannot expect her to speak that way yɛn wä ri kɛ yɛ refugee. She cannot say that. But bi yi ŋa̱c kɛ practice it guan bɛ nyuɔth ji̱ refugee kɛ jɛ wä mi mɛn bɛ lat. A jɛn bi kɛ lɔ ŋa̱c thin ram mɔ lot nyuth ni ji̱ ɣöö ci ji̱ ŋa̱t wec ɛmɛ kiɛ kuɛ ji̱ discriminate kɛ doru. Ci kɛn tɛmɛ ɣöö kuɛ gap duŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bär kä parliament kä seat ni bal parliament no̱ŋ jɛ from 15 to 3. A jɛn action ni go̱r bärɛ. Nyɔk kɔm ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ käni. A jɛn action nɔmɔ ɛŋu nyoth ɛmɔ. Mi kɛn kɔm nɛn ti di̱t kuɛ kɛ luɔc piny kɛn ti di̱t ni jɛn wä nyoth ni wä mi la bɛr a lar in Nuɔri population yɛn kui̱. Kɛ wa ca lar ku ca ley ni kum. I̱ ku ca ley ni kum ka guɔ̱ŋ ci mi la thiäŋ wee ku ca ley ni kum thiɛn. This politics thilɛ wa bi kɔn naŋ thin. Dämuɔr mi ci ŋa̱c cɛ wä kuäärkä. Ŋäcni wä ba yik question ba yik challenge. Ko kɔm wec mi tëë thin. Mi tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ lat ba lar, mi tëë mi jiäk mi cɛ lat ba lar. Jɛn the only politic ba rɔ nhiam jɛn politic danɛ duŋ village kɛnɛ mɛ jɛn kua kɔn victimize kɛ jɛ mɔ nɛ diaal in te kɔn kɛlɛ. Ko mi ci gul lɛn ɛ kuäär bi cu loŋ ni tëë mi tɔt inyuat kɛ kui̱dɛ. Mi ci dämuɔr ɛ kuäär, ci wä duak kuäär, ci friend duak kuäär, ci thuɔk. Politics mɔ thilɛ guap ɛ kɔn naŋ thin. Wi̱i̱ cin kɛn bɛr pan but kɛ ram mi nak kɛ dic. Näk kɛ dic ni kumɛ federal. Ɛŋu naŋ Nuɔri thin? Mi ci nyieth. Kɛnɛ thɔny. Ɛŋu naŋ Nuɔri thin, kɛ ɛŋu naŋ bunyni kɔ̱kiɛn thin? Mi cɛ rɔ bar, nakä ni jɛ baaŋ kiɛ näk jɛ tëë puɔ̱nydɛ. A kua investigate kumɛ. Run mi cakɛ ji̱ kɛ ji̱ Makalaka kiɛ ji̱ federal lɔ tekɛ duer ɔn goth ram ti wi̱i̱ ŋut kɛ bakɛ thiec ŋut kɛ cik ran näk. Kä mi näk jɛ ja puɔ̱nydɛ jɛn tekɛ duer ɔn, okay, ba cu ŋa̱c jɛ näk ran. Thil ram mi nhɔk go̱o̱r ran li̱w. Ya, politic dan mɔ ci thilɛ guap kɔn naŋ thin. Kɔ cɛn kä Nuɔr in te raar ram te jɛ wä diaspora. Ti la gat Gambɛl. Bin ran til ci ran dem riɛt kodi. Duali ko run wa kɛ Ethiopia ba ɣän wiat guan tɛr kiɛ ba wi̱i̱ yɛn. Kui̱ nɔm bä kɔn kul naŋni. Ya, ci politic mi gua go̱rɛ jɛ dee kɔn ji̱ di nyɔk guic, wä kɔn jiäk ɛlɔ̱ŋ.